Чуртас пір орында турбинча, наадаң наа технологиялар тузаланысха киріліп одырчалар. Хакасия хазна телерадиокомпаниязы ідӧк туснаң тиңе парарға кӱстенче. Ол республикада иң пурун наа оңдайларға кірібіскен. 2017 чылда кӱскӱде пастағы мультиплексті кнопка пазып тоғындырыбысхан. Кӧзідіглерні, хабарларны чонға читіріп, теле-, радио палғалысханы айғасча. Ол 2010 чылдаң сығара пу кӱнге федеральнай программа хоостыра Хакасияда саннығ телевидениені таратчаң 88 станция пӱдір салған. Оларны пастыра республиканың аймах пулуңнарынзар хакас кӧзідіглері читіп пастаан. Телевидениенің иргі тоғызы, аналог оңдайы, 2019 чыл пасталғанҷа тохтадыл парар. 1 апрельдең сығара аның сағбазы Таштып аймаанзар паза Абаза городсар пирілбин сыхты. Ол станцияларда федеральный программалар тоғынча, только хакасский телевидение пӱӱнгі кӱнде тоғынминча. Но ол аалларда ол станциядаң зона вещания тіпчебіс, аны піс пӱӱнгі кӱнде кӧзітчебіс цифровое телевидение. Аның качествозы ағаа артых. И улуғ программалар хаҷан хайзы аналоговый телевидениеде кӧзітче, олар прай цифровой телевидениеде кӧзітчелер. Пу ікі муниципальный пӱдістер кӧзідіглер иргі оңдайнаң читірілер ӱчӱн Хакасия телерадиокомпания чылда 300 муң салковай тӧлирге килісчең. Ол чӧптезіг тохтадыл парды. Амды саннығ телевидениені кӧрер ӱчӱн ӧнетін тиріглер, приставкалар аларға кирек. Аарлығ турбинчалар, ол прай технический магазиннерде можно оларды алып аларға. Алай, если оңдай пар, возможность пар, то наа телевизор алып алза, анаң ох артых полар. Аннаңар пістің кӧрігҷілерге тимненерге кирек. Аналоговый телевидение кӧместең тоғызын тохтадыр. Аннаңар ол кӧп халбады. Саннығ телевидение дее тиксі республика тарадылбинча, 98 процентіне ле читірілче. Улуғ Арбат, Кӧкенек, пасха даа кічіг тастых ааллар пір дее кӧзідіг чох халғадығлар. Анда аналог оңдайын халғап саларға кирек полар. Че ол сурығ пӧгілгелек. Пасхазына даа республика ӱлгӱлерінзер, депутаттарзар айланыстар идіп, аны кӧдірерге чарир. Хакасиядағы чон регионның чуртазын пілерге кирек нооза.